fi'n ffili credu bod fi'n gweud, beth sy'n i siopa mewn bricks and mortar. Hwna mynd beth maen nhw'n galw fe nawr. As nhw'n mor ryfedd bod chi'n mynd i siopa mewn y deilad go iawn. O dim syniad y fi beth o'n i'n mynd i ddod, so o'n i'n meddwl a fi i 2 neu 3 siop i cyrraedd o gwmpas a gweld beth yw'r peth amlwg. A'r peth amlwg oedd y lliwiau di-liw yma, neu, falle bod yn anghywir, y lliwiau hifennog yma. Mae'n atgoffa fi, falle coffi a hifen. Chymod, y lliwiau yn y caramels o pethau sy'n gallu edrych yn hyfryd. Cynnes. Ond mae rai chi bod yn ofalus oherwydd, amser chi'n edrych, fi'n siarad wastad am y siart lliwiau, mae gofyn bod nhw yn cyd-fynd. Fel petai chi'n cael palet o baint sydd yn mynd ei gilydd, yn yr un modd, mae'r lliwiau mae'n gallu amrywio. Felly, hon yn gweithio'n gret fan hyn. Wedi bod at Zara, mae ydych chi'r gilet hir yma, wedi teilwro'n hyfryd, a mae'n neis wedyn, ac am bod ni yn mynd trwyddo'r Gwanwyn, bod dim llewis mawr trwchus da'i mlaen. Hynny yn golygu bod rhaid i chi ddewis yn ofalus beth sy'n mynd o dani wrth gwrs. Chi ffili just taflu ddi fel cot dros unrhyw beth. Felly, jwmper pôl y nec fan hyn, a fel welwch chi'n y man, mae pôl y nec yn ffasiynol iawn tymor yma, yn arwen mewn i'r hydref, mewn i'r Gwanwyn, mae'n flin dy fi. Tipyn o cashmere yn hon hefyd, so mae'n twmlo'n gyffyrddus iawn yn ygysag at y crôn. Wedyn ni di mynd am beth maen nhw'n galw'n mom jeans yn America, mother's jeans. A hynny yw, jeans bach yn ddi-siap, felly maen nhw'n fitted ar y wast ac wedyn llawnder ar y gwylod wedi cael ei rolo i fyny. Ac wedyn yr sgidiau sy'n dod o Zara. Fi wastad yn synnu bod sgidiau Zara mor ddrud ag un nhw, ond y reswm am hynny yw bod nhw'n defnyddio lleder go iawn. Mae'r sgidiau sydd fi gyd eddi o gwmpas rhyw 60 pint, ond pan chi'n edrych ar cynnwys y defnydd, lleder yw'r mwyafrif fe sy'n gweithio'n gret. Fi'n credu bod lle hwn fyna chi unrhyw le. Ni wedi cadw fe'n syml ac yn ddiffws heddi. Dim lot o sgarffiau cyfwysgoedd, ond lle chi'n dod i mwclis a cyfwysgoedd air fel ni'n gweld ar hyn o bryd. A gyda boots lle hwnna, ti eisiau sbreio nhw cyn bod ti'n mynd mas o bendant, Sian. O, cyn bod ti'n gadl y tŷ. Fi'n falch bod ti'n ymarferol, Sian. Diolch yn fawr ni. Diolch ni. Nesa nawr mae dyn ni Leon, a mae'r palet lliwi yma yn edrych yn gret ar y dynon hefyd, ac unwaith eto y siopau fel H&M, Picos, dde gyd yn cynnygau ar gyfer y bechgyn. Felly fan hyn, fel ni'n gweud, wedi mynd at H&M, sy'n resymol iawn o'n ran pris, felly chi'n siarad am 50 pint am y got, sydd, mae rai fi wedi, yn hyfryd oherwydd mae gymaint o goti wedi cwiltio ar hyn o bryd. Mae'n neis i weld got cwilt, ond heb y llynellau. Oherwydd unwaith eto, mae tipyn o drwch chi hon, ond sdim y llynellau. Mwy smart ydw i. Na beth o'n i'n weithio, mae'r llynellau gallu gwneud edrych yn casual iawn. Clymu hon gyda sgarff, fi'n cyfaddau, o'n i ffili ffindo sgarff hifennog i'r bechgyn yn unman, felly mae'n gwisgo sgarff ar gyfer o adran y merched yn H&M, ond fel fi'n gweud ar bob achlysur, gwisgwch beth a fynnwch chi o padran a fynnwch chi. Os ydych chi'n rhywbeth sydd a'ch dant chi a chi'n hoffi fe, gwisgwch e. Os agored i wedyn y got Leon i ni fan hyn, i'n gweld ar sgarff, ti di agor y sgarff ar y coler? Fi ma'n dangos bod jwmper pôl y nec ar gyfer y bechgyn hefyd. Lot o'r pôl y nec sydd eitha anarferol gan gofio bod ni'n mynd mewn i'r Gwanwyn. Ond unwaith eto, defnydd hyfryd ar y jwmper, mae'n twmlo'n gysurus iawn nes ag at y corff. A'r trwser llac mae wedyn, Leon, os ots ti jyst dangos wast y trwser, mae dych chi wedyn y drostring ar y blaen. Lot o droseri hanner teilwro. Mae'r prif ran y troseri wedi teilwro, ond bydd ydych chi lastig wedyn ar y cefn, a wedi clymu ar y blaen, lot fawr o rein yn bob siop. Neis iawn. Mae'n smart ag eto'n gyfforddus iawn. Diolch yn fawr i ti, Leon. Ac yn ola nawr mae dyn ni Christine, at Christine ni wedi troi at y siop beth byddwn ni'n neud heb y ffyddlon Marks and Spencer's. Tipyn o ddewis yn y siop fan hyn, felly ni wedi cadw fe'n casual, ond wedyn nhw'n darnau wedi teilwro. Nawr, mai fleece yw'r jacket, fel gallwch weld, mae tipyn o waith yn y fleece yma fan hyn, fi wedi dwlu ar hon. Mae'n neis iawn, ond yw i. A chi'n gweld y math yma o fleece gyda labeli lot mwy drud hefyd. Fi licio'r ffaith bod nhw wedi'r darnau plai yma sydd mewn lleder ffug ar ei thrawsi hefyd. Os y gorff Christine wedyn, chi'n gweld bod fi wedi dod i jwmper o dan hon a crys tŷ gwyn. Mae gwyn gallu edrych yn hyfryd gyda'r lliwiau yma. Ond gallwch chi weld, ni nawr gyda'r trwser a gyda'r jwmper, ni bach ar ochr llwyd o'r lliwiau hifennog yma. Ond fe, lliwiau oer den, not yn gynnes, a'r jacket yn gynnes, ac wedyn mae'r boots yn dod unwaith eto o H&M fan hyn. Fi'n credu bod hon yn gweithio'n hyfryd unwaith eto. Wedyn gyda'r bag, os chi yn y lliwiau naturiol, byddwn ni ddim yn poeni bod ddolen y bag yma yn ddi.
dim ots o gwbl. Ni gallu bod yn or-ffysi a ni gallu matcho pethau yn ormodol weithiau. A mae'n neis hefyd i weld bod y bagiau mawr dal yn ffasiynol, achos ti'n modd, ni gyd yn cario bob math o drigareddau, di ni? Ond y broblem yw, Sian, fel dyn sy'n cario bag mawr, y mwyaf yw'r bag, y mwyaf o stwff sydd yn y bag, ac yn anoddach yw i ddod o hyd i bopeth. Fi'n gwybod, ti'n mynd, mae wastad yn gwylod, yn O'n i'n chwilio am sbectol nithwr ar frys mewn bag, a oedd popeth yn dod mas heb lawr sbectol. Oedd e reit ar y gwylod. Reit ar y gwylod. Mary Poppins, ie? Ie, bendant. Beth i popeth yna.